Prosodia. Prosodia se dice en guaraní purangatu. Prosodia oje'e guaraníme purangatu. La prosodia es una parte de la gramática que nos enseña cómo debemos pronunciar correctamente los fonemas, las sílabas, las palabras de un idioma. Purangatu ha'e ñe'ẽtekuaa vore ñanerekombo'éva mba'éichapa ñambohyapuva'erã hekopete umi taipu, ñe'ẽpehẽ ha ñe'ẽ peteĩ ñe'ẽpegua. Ortografía. Ortografía se dice en guaraní haikatu. Ortografía oje'e guaraníme ha'ikatu, ha'ikatu. La ortografía es la parte de la gramática que nos enseña cómo debemos escribir correctamente las palabras en idioma. Ha'ikatu ha'e ñe'ẽtekuaa vore ñanerekombo'éva mba'éichapa jaha'ikatuva'erã umi ñe'ẽ peteĩ ñe'ẽpegua.